Hello, hello. Good morning, good evening. Nan umnak cio ah Jesuh Khrih nih a kan chiahtakmi daihnak a thar in tlung ṭhan ko seh. Thinlung dinhzia thiam lomi nih dinhzia thiamnak hmu ṭhan u. Thlarau thazaang dermi hna nih ṭhawnnak hmu ṭhan u. Taksa dam lomi hna nih damnak hmu ṭhan u. Nan pawcawm, nan kawlhawlnak cio ah Pathian na kan serpiak cang ciami a kawlhawl zia le a hmuh zia thiam i a tinco zia le a hman zia thiammi pumpak innchungkhar Khrihfabu miphun si ko tiah Jesuh Khrih min in a thar in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Thinlung thar, thlarau thar nei lomi hna nih nei ko u. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Pathian le ka khamhtu a si tiah a zum rih lomi hna nih zum ko tiah Jesuh Khrih min in a thar in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Glory to God, glory to God. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Zarhchiar te hla a kan thlahpi, music a kan thlahpi, sermon a kan thlahpitu kan Pathian a si. Thiang Thlarau ṭhawnnak a si. Amah sunparnak ca si selaw kan Pathian a pakhatnak ah min thangṭhat si ko seh. Tuni zong Sermon a dang hrin ṭhannak kong about born again khatalei in salvation te khamhnak kong chimnak caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. YouTube le Facebook ah YouTube ah video zaruk leng hrawng Facebook ah zaruk leng hrawng video tampi ka thlah cang i mah cu chung ah cun khamhnak kong hi an i tel dih. 5 minute 10 minute tete a za tein tel dih video zaruk leng ah hin a mak tuk i amah taktak tein chim kai tim lo na tein tutan zarh hi ka lead chim dingmi ah amah hi a rak chuak i cucun tuzarh hi hrinṭhannak kong chim kai tim. I hrinṭhannak kong hi kan ni Laitlang ah te zarhkhat bak camping kan tuah i Sunday zing ah khan tette kan khan i takhan a zarh ni bak an caan pek mi a tam tuk chim ding tiah atu bantuk i kei ka caan ka neih mi hna cu nazi pakhat le minute 45 le 50 tiang hi ka camera nih hin a ka lek khan hi cu a pit cang i hi caan kan i le mah hi chungah hin kan Lai Crusade kan tuah i khamhnak thawngṭha kan timi hrinṭhannak kong kan chim ah kan tlolhmi tete mah hi tete hi kan chim rua lo mah tete hi a bau rua timi tete kha a biapi deuhnak tete ka van lak i mah cucu tuni ah hin van chim kai tim. Khamhfian cu a ol tuk. Kei hi ngakchia te i Pathian dawtnak a theimi a rak hrin ṭhanmi ka si. Ka te hol chim ahcun zungzal nunnak a ra nei cangmi ka si. Asinatein khamh kan i fian dih khawh khan kan tlolhmi cu Bible rel, thlacam, rawl ulh, hla le music in hawikomhnak tuahpi khakha kha Laimi tampi nih minung zakhat ah 90 nih kan kalpi khawh lomi si. Kan thlarau cu hrin ṭhan a si ti. Hrin ṭhan rak si i a hrin ṭhan caah khan kha pawl van continue ding kan tlolhmi si cu. Ka nu nih a rak ka hrin i minung ka rak si hrin ṭhan a rak ka hrin. I cu a ka hrinnak ahcun bawhnak ka cawn hau, ṭhut ka cawn hau, kal ka cawn hau, te tlik tiang hna ka rak cawn hau. Lamah kha i a van biapi tukmi cu rawl bak ei ka hau ka pum a ṭhannak dingah kha. Cucaah hrin ṭhan kan si, khamh kan si. Born again kan rak si ko nain kan tuah ṭhan lomi cu Cathiang kan rel ti lo. Khatlei holh chim cun kan thlarau kha rawl kan pe ti lo. Thlarau i a rawl cu thlacampi, rawl ulhpi, cathiang relpi khi si. Cucaah kei ngakchia tein Pathian dawtnak a rak theimi ka si i mah kha pawl kha ka rak kal ve lo. I kum hra, kum hlei nga hnu i ka zawn Canada ka rak phak hnu ah thangṭhatnak ah music he ka hong dir i hla in ka cawm ka thlarau kha music in ka cawm cun rawl ulhnak ah ka cawm cun Bible ca kha nifatin te ka van rel tak khan ka zohkhenh i. Atu ka van chim bantuk khan bawh ka cawnpi, ṭhut ka cawnpi, kal ka cawnpi, tlik ka cawnpi i a ṭhan khawhnak rawl kha ka pek, cathiang ka relpi peng. Cu tikah thil tampi kha mi nih an kan hmuh tikah aw anih cu khamh ai fiangmi, anih cu Pathian dawtnak a theimi, anih cu Thiang Thlarau nih umpimi, anih cu zungzal nunnak a comi si ti kha kan theipar in mi nih an kan zoh khawh. I Laitlang mi tampi a tlu kan timi hna kan hnu zarh te pei camping in a chuah i a au a viu ṭhan zu ding ṭhan kan timi hna khi mah kha pawl kha an pehzulh ti lo. Cu ruangah mah cucu khamh ai fiang cangmi hna nih Laimi kan pulpi tah te crusade an dih khawh in kan van continue piak dingmi hna cu mah hi tete hen si ti kha keimah i khamh ka rak co cangnak hrinṭan ka rak si cangnak ka peh lomi te kha makha te kha kan otnak ah a kan hruaitu van si selaw te nan fale kha camping an chuah tikah Bible rel ka chim hna u te music hla he Pathian thangṭhat ṭinak ka chim hna u rawl hna ulhpi hna u te khan nun kha cawn hau. E tuni kan chim dingmi hi ka zawn ah hin tuni kan kan chim dingmi kan tlangtar pawl kha ka hin a tawinak in ka rak chim lai mah he pawl atu ka man ching ni pua tang le kan rak kal thluahmah te la. E pakhatnak ah kan i ruah dingmi cu tuni kan i ruah cu hrin ṭhannak kong about born again salvation khamhnak kan timi a fiang tukmi cu Jesuh nih pakhatnak kan ruah dingmi Johan ngan pathum a hme pathum in paruk karlak Jesuh nih Nikodemu cu ahohmanh ti le thlarau in hrin a si lo ahcun Pathian pennak chungah cun a lut kho lai lo, a hmu kho lai lo ti. Mirang zong nih cuti bak cun a leh, no one can see, no one can enter ti. Hmuh le co kha a pahnih bak in Jesuh nih a kan cawnpiak. Inn ṭhaṭha kan hmuh i kanmah nih kan co lo mi inn si kha pawl kha ti. Le Pathian nih hrin ṭhannak hi a kan chiahpiak tak tikah hmuh lawng si loin kanmah ta bak i luh zong luh a hmuh zong hmuh kha Jesuh nih a kan cawnpiakmi si. Kha cucah ti le thlarau in hrin a si lo ahcun Pathian pennak kha a hmu la lo, a lut la lo ti. Cucu pakhatnak kan i ruah hna lai. Cucah ti le thlarau in hrin a ti caah khan Hakha i hrin na sinak lawng kha a za lo. Thlarau hrin a simi na hau. Thantlang i hrin na sinak lawng kha a za lo. Thlarau i hrin simi na hau. Falam khuachung khualipi ah hrin ka si ti nai vuan thlannak kha khalawng kha za lo. Thlarau le ti bak in hrin ṭhan a simi lawng nih Pathian pennak cu an hmuh lai an lut la tiah Jesuh nih Nikodemu sinah khan a chim. Hi Nikodemu an timi hi Farasi pakhat, high priest pakhat si. Zeitluk dah an fel ti hna pawl hi an tuanbia zoh tikah zarkhat ah nihnih rawl an ul i nikhat ah nazi pahnih bak thlan cam an ti. Cucucu high priest pawl nih an phung an lam ah zu phung lam an chiahmi kum 30 ri in a cunglei cucucu high priest cam pek hna. Ka nolh rih lai, zeitluk nan fel, nikhat ah nazi pahnih thla an cam, zarhkhat ah veihnih rawl an ul, cucu tuah nge nge ding. Cucu phunglam ah an chiahpiakmi hna an si. Cu pa cu Jesuh rak tong i Jesuh nih a rak hmuh tikah Jesuh cu Pathian a si i a thinlung put a sining a rak hmuh cia. Cu tikah hrin ṭhan a si lo ti kha theih tikah ka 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 Jesuh he bia na ruahnak. Ka nolh rih lai, a biapi tuk. Na Hakha, na Thantlang, na Falam, na Tidim sinak in na rak hrin ṭhannak taksa lawng kha za lo. Ti le thlarau in hrin ṭhan na hau. Ka han ti a hman chih zei ruangah tipil in hna zong na hau. Ka chim lengmang, Pathian nih khamhnak hin hau te lai ti khamhnak a rak kan chiahpiak cia cang. An zaw te lai a ti i damnak a rak kan chiahpiak cia cang. Ti thlidawp an hau la ti oxygen a rak kan chiahpiak cia cang. Kha pawl kha law an si, automatic i um ciami. Cucaah kan ti le thlarau a ti i tipil in hin hau te lai a ti i kan Pathian nih pastor pawl kha ti Bible siang kaiter hna le bawi a chuahter hna tipil a kan petu ding ah. Nihsawh hna la u kan pastor te hi. Kum nga, kum ruk, kum sarih sianginn harsa takin an kai cu i boih a lai i biaknak rian rak an ṭuanmi an si hi. Khatalei chim cu Pathian rian a ṭuanmi, khatalei chim cu biaknak rian a ṭuanmi ti si ko si pahnih in. A cheu cu pastor te la kha tampi nei kan hnahchuah hna, hnahchuah hlah u. An caan an rak pekmi a tam tuk. Tihal rawl ṭam Bible siang rak kai. Hi bang hna ruah piak thiam hna si. Kha. Cucaah tipil a petu hna ti ai tel caah khan pastor te kan pi tuk thlarau a comi na si hau ti tipil na pek hna khan cun khamhfiannak a ṭha te a cawnpiak khotu hna na si hau. Atu chat tampi cu tipil kan pek hna hlan ah a lai ni khat ni hnih a cawnpiaknak kan nei tawn hna a ṭha tuk ai dawh tuk ma khi. Tipil in hmasat kha si lo. Johan chan ahcun ti a pek tipil a pek hnu ah te cawnpiaknak takhan khamhnak kha an co ti si. A tang hin ka rak ra te lai. Asinain a taktak ti ahcun khamh i fian hnu ah thlarau hrin ṭhan si hnu ah khan Jesuh Khrist ka Bawipa le ka Pathian a si ti hnu ah khan tipil in kha a rak ṭha. Ka kha Bible umtu ning si te. Okay, mah kha pakhatnak kan ruah dingmi. Pahnihnak ah hin Rom a ngan paruk, a hme 23, sual man cu thihnak a si ti. Sual le thih timi kong hi pahnihnak kan rak ruah hna lai. Asinain Pathian laksawng cu zungzal nunnak a si ti. Zei ruang ah dah khamhnak kan herh? A sualmi kan si. Misual kan si ruangah khamh kan herh. Zei ruangah zungzal nunnak na herh? Sual man cu thihnak a si te. A thi dingmi na si. Pahnihnak kan ruah dingmi sualnak, thihnak, zungzal nunnak timi kan ruah. Hebru ngan pakua a hme 22 ah hin thisen luanh lawng in sual ngaihthiamnak a si ti kha. Cucaah mi pakhat thawngin vawleicung pum misual kan si i misual cu zeidah kan thiannak thisen. Thisen lonh lawngin sual thianh khawhnak a si caah Jesuh Khrih hi vawlei a thisen rak luatnak hna si tinak si ti. Khamhfian cu ol ol tuk khamhfian cu ol tuk. Pathumnak ah kan rak kal dingmi vancung pennak thawngṭha pakhatnak te ka ti repent a luan ciami zarh hnih zarh thum te khan part 1 in part 7 ka van thlah cang. Vancung pennak thawngṭha pakhatnak tiah min ka bun i cu suallam cu khamhnak thawngṭha an chimh hna hlan ah hin tipil petu Johan cu a hung dir i nan sualnak mertak cang hna u kaltak cang hna u timi aupi. Cuti bantuk in Jesuh zong cu a hung dir ve i nan sualnak mertak cang hna u vancung pennak ka rak phurh cang hi a ti aupi ve. Peter a hung dir i cu ṭhiamṭhiam. Paul a hung dir i cu ṭhiamṭhiam. Zultu pawl an rak dir hna i cu ṭhiamṭhiam. Zeidah ka chim duhmi khamhnak thawngṭha na hrin ṭhan hlan ah hrin ṭhannak bia kan in chimh hlan ah misual na sinak hi nai theih hmasat hau. Misual ka si, tlanh haumi ka si tiah khonfetnak na tuah ta hau. Cu hnuah chirnak, lungchirnak, misual ka si ti kha an theihter fam hna cu. Khanih khan hrinṭhannak kha na hrinṭhan khawh na tampi an bawmh. Cu ruang hin han hin vancung pennak thawngṭha pakhatnak an aupi mi hin khalawng te khan rak aupi mi kha sual lam a nei. Mah cucu pathumnak an rak ruah hna la. Palinak Jesuh Khrih thih hlan khamhnak ka ti Bible hlei nga kan rak zoh hna la. Kha tuan ah ka chim cang kha Pathian nih Adam nih thingthei ei te lai i mi vialte an sual te lai ti theih ruangah khamhnak a rak kan chiahpiak cang ka ti lengmang mi cu ma cu si cu. Jesuh a thih hlan ah khamhnak hi rak um cang. Anmah le chan cio in khamhnak hi a serpiak hna. Atu kan hnu bik chan, a hnu bik chan tu hi zungzal ca za in Pathian nih a fapa thisen kha ti a fapa thisen kha mah te nai pu zungzal ca ca ding a pek tikah tang kan rak rel te hna la kha. Example Jesuh thih hlan khamhnak hlei nga example Moses le Egypt ram i sal le tangmi Israel pawl kha sal ah an tang kum 400. Sal i ummi cu chuahtu an hau, khamhtu an hau. Mah cu dingah Moses a thlah kha. Cu he ai khat bak ko. Sualnak an um, sal ah an um. Cu i a kan khamhnak khamhtu kan hauh caah Abadabia thong ah ka tla. Thong ah kum i leng in ka hrenh kanh. Thong chungah ummi ka si, sal ah ka um. Keimah tein thong in kong kai chuah kho lo. Pakhat khat nih rak an kan on piak kan chuah hau. Cucaah Jesuh hi kanmah khamhtu dingah van thlah. Israel pawl cu Egypt sal ah an um, cu chuahtu dingah Moses a thlah kha. Anmah le an chan tein khamhnak hi a chiah peng ko kan Pathian nih. Nate atu kan nih a hnu bik i zungzal ca tu cun voikhat ah za lakin a chiatu cu a fapa lawng si ti thisen he a tang hin tampi ka rak rel te lai. Mah cu kan kal dingmi ka van chim ta cun ka zawn ah hin a tang te hin a van bawm tu ah Genesis a ngan 3:21 Pathian nih Adam cu saphaw hnipuan a serpiak hna, a hrukter hna ti. Thingthei an van ei i an sual bak khan theipi hna an la an khuh. Ka kan Pathian nih a tinhpiakmi hna si lo. Zeidah a tinhpiakmi hna? Thingthei na ei te la ti a theih caah ka hin saphaw hnipuan a serpiak hna ti. Saphaw hnipuan a serpiak hna ti cu ka ai thupmi biathli Bible ah um lomi ti. Thiang Thlarau nih a van ka bawmh i chim a timi te ka van chim la ka hin hnipuan saphaw hnipuan a serpiak hna ti cu saphaw hnipuan a serpiak khawhnak hnga ding ca sa pakhat khat a thah ti a fiang. Kan kan phane thisen a lonh ti fiang. Kha ka nolh rih lai. Kan cathiang chung a ummi si lo. Cathiang nih a record mi cu zeidah si? A record khawhmi saphaw hnipuan a serpiak hna ti. Saphaw cu khoi in dah rat sa in. Ka hin tufa hnipuan in tahchunhnak la si. Zeicah tufa tufa lawng tein Bible nih khan a chim caah. Tu Evi le Adam hi an sual cangka in kan Pathian nih khamhnak amah nih tuu a thah i cu thisen a luanhmi tuu i saphawn hnipuan cu in a tuam hna i a hrukter hna ti fiang kha. Cucaah Evi le Adam an rak sual bak khin sual man cu sualnak cu ti Hebru pakua 22 ah thisen lonh lawng in sual ngaihthiamnak kan hmu a ti caah Evi le Adam an rak sualnak hi hika bak hin kan Pathian hin thisen a rak lonh cang i sa pakhat khat a rak thah cang i cu a thahmi a thisen a luanhmi pin ah cun an sualnak khuhnak ding caah a hrukter hna ti hi a fiang tuk. Panganak kan rak kal dingmi mipa pakhat sualnak ruangah vawlei mi vialte misual kan sinak kong kha atu i a cung i kha mi pakhat sualnak ruang bakah mi vialte misual ah kan cang. Whosoever te whosoever kan i tel dih minak Mirang Tuluk kan za tein kan i tel dih. Kha ka zawn ah hin ek a ngan 17 a hme 26 ah mipa pakhat chungin miphun vialte a ser hna from one blood, from one man ti khawh. Atu hi vawleicung pumpi hi 195 ram kan um an ti. Cun minung hi 8.2 billion kan um an ti. Hi vialte Adam sual kan i hrawm dih. Adam sual ai hrawm lomi kan um lo. Roma ngan panga a hme 12 a bawmtu a sualnak cu mipa pakhat thawng in vawlei cungah hin a tlung i thihnak kha a ratpi ti kha. Ka han zungzal thihnak Adam thingthei einak in rak chuakmi. Adam hrawm kai hrawm lo a timi kan um pah len rua ka ti kan Laimi ah. Adam, Adam suam sual nai hrawm lo ahcun khamhnak na herh lo. Jesuh thisen na herh lo ti kha a fiang. Zeicah misual sualnak cu thisen luanh lawng nih a thenh khawh ti caah te thisen Jesuh nih a luanhmi hi misual nak a neimi caah si ti kha fiang. A tang paruknak kan van kal dingmi zumh belief system ah hin kan rak luh hau. Whosoever in him. Aho paoh nih mi fapa kha a zumh ahcun zungzal nunnak a ngei ti. Belief system tampi pa tuan in Part 18 tiang ka chim i ka chia cang. Zeitluk in dah zumh timi hi a herh. Mi fapa hi vawlei cung zapi vialte 8.2 billion ca pek a si i a zummi lawng nih kan co i khamh kan si. Ka cu khamh co cu a fawi tuk. Jesuh kan van zumh te bak i khamh co cu si ko. Kan Rom a van bawm tung ah pahra 14 15 Rom a ngan pahra 14 15 hin bia cu an theih lo ahcun a chimtu an um lo ahcun an theih lo ahcun zeitindah an zumh khawh lai ti. Khamhnak kan timi hrinṭhannak i a principle a basic te cu hika zawn Rom pahra 14 15 a tling tuk. Bia a um, a chimtu an um. Cu bia an chimmi cu an theih. Cu an theihmi cu an zumh. Cu an zumhmi cu an i ruahchan i zeidah an ruahchan? Zungzal nunnak an ruahchan i hrin ṭhan an si ko. Ka nolh rih lai. Rom ngan pahra 14 15 bia a um. Cu bia cu bia cu Jesuh ti si, bia cu Pathian bia ti si. Bia kan timi cu Jesuh nih a kan khamhnak thawngṭha kha ti si. Cucu pastor te nih kan chim, evangelist te nih kan chim. Cu an kan chimmi cu kan theih. Cu kan theihmi cu kan zumh. Kan zumh bakin hrinṭhan kan si, ruahchannak kan nei colh. Zei bantuk ruahchannak? Thih hnu vancung i zungzal nunnak. Cu cu te cu khamhnak cu si ko. A fawi tuk. Mah cu te cu na van zumh bak cu si. Belief system. Johan 3:16 fapa ngeihchun te a pek amah a zummi paoh te zumh te bak kha si ko ol tuk mi si ti. Ke a dang a van a tang ah hin Peter kuat hnih 24 a sualmi vancungmi kha Pathian nih hell ah a thlak hna i biaceih ni khan hngak ko ti. Hell kong te Mathai 25 a hme 41 into the eternal fire prepare for the evil and his angel ti. Ka hin Peter nih hell kong a kan chim, Jesuh nih hell kong a kan chim. Hell mei hi ahote ca dah an sermi si? Devil, Satan le a vancungmi, Satan a zulmi hna pawl vancungmi ca serpiakmi si. Nangmah le keimah caah sermi an si lo. Kha cucaah Jesuh rat hlan in khamhnak hi a chan chan tete in Pathian nih a chiahpiak lengmang caah hell mei hi nangmah le keimah caah sermi an si lo. Kan cathiang chung vialte kei ka hmuhmi hna minung pawl character Pathian nih kan rel awkah zohchunh awk a chiahmi hna pawl kei cu hell mei ah pakhat hmanh ka thla hna lo. Zeicah anmah caah sermi si lo. Nangmah le keimah caah sermi si lo. Pathian nawl a ngai lo i Pathian tluk si ai timmi Satan le a vancungmi hna caah sermi hell mei si. Ka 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 tuni ah a ngan taktak a van kan bawm tu ding ah khan i ihpi hna si i thawhpi hna si. Hell mei hi nangmah ca sermi si lo, keimah ca sermi si lo. Hell mei kal ding i sermi kan si lo. Adam nih sual hmanh selaw Jesuh kan ca ra le thi cang. Vawleicung vialte misual ah kan cang nain Jesuh pakhat thawng in hrin ṭhanmi kan rak si cang. Kan hrin van hrin ṭhan ka tu khan zeidah herh? Bible rel nakin na thlarau a nung ṭhanmi kha zohkhenh hau. Rawl ulhnak in zohkhenh hau. Music he hla he hawikomhnak tuah hau. Kha tikah ṭhut a cawng, kal a cawng, a hong dir, a hong tli lai i rawl na pek ah a hong ṭhang lai i tikhan tette pakhat na miphun caah tette pakhat miphun dang hna caah na rak si kho lai. Okay, takhan tuni kan ruah dingmi sila tanglei kan rak kalmi pasarihnak hin kan rak donghnak ending ka tika khan a za tein include ka rak tuah ṭhan te la te. Okay, cutin se ka rak lan lai. Ka zawn i a pakhatnak kan kal dingmi kha tu ka chim cang because zungzal nunnak kan timi cu zei he khat ti le thlarau in hrin ṭhan. Ti le thlarau na hrin ṭhan lawng zungzal nunnak na hmuh. Ti le thlarau na hrin ṭhan tikah khamhnak timi Jesuh nih khamhnak a ratnak chan kha na co. Zungzal nunnak kan timi zei dah lo thawh ṭhannak le tipil innak. Kha tipil innak kha zeitluk dah biapi. A thihnak ka thi ṭhan, a tho ṭhannak ka thawh ṭhan ti tette khannak ti in tipil in na hauh cu. Cu. Cu ruangah kan Pathian nih tipil in nan herh te lai ti ruangah chim cak ka pastor te hna a rak kan chiah piak nak hna hi. Rom ngan paruk 23 sualnak man cu thihnak a si ti. Zawn pathum pathum ah ahohmanh ti le thlarau in hrin a si lo ahcun Pathian pennak cu an lut kho lai lo i an hmu kho lai lo ti. Zei ruangah dah khamh na herh? Misual kan na si. Zei ruangah ti le thlarau in hrin ṭhan kan herh? Zungzal nunnak kan ngah khawh nakhnga ding caah. Ka zawn Mathai 16 26 zungzal nunnak mi nih hin vawlei pumpi hi co hmanh sehlaw a nunnak a sungh ṭung ahcun zeital a miak hnga maw? A miak lai lo. A nunnak cu zeihmanh in a caw ṭhan kho lai lo ti. Kha ka hin Jesuh nih zungzal nunnak kong a kan chim. Hi ka vawlei na nunnak taksa hi nakin a biapi deuhmi cu atu thlarau i hrin ṭhan na sinak zungzal nunnak na hmuh ding hi chimmi si. Zeitluk hmanh inn ṭha motor ṭha um law zungzal nunnak na sungh ahcun na thih hnu caan a sau deuh caah te zungzal nunnak kha na zuan hnawh hmasa thau. Zungzal nunnak cu zei ti le thlarau i hrin ṭhannak, na Hakha sinak, na Thantlang sinak, na Falam sinak i hrin na si khawh khan thlarau i hrin i tipil in kha ka puanh duhmi kan sawm duhmi hna te. Mak a ngan pahra hlei sarih 23 ah hin mirum pa le Jesuh nih tonnak kha mirum pa cu Jesuh sinah ra saza zungzal nunnak hmuh awkah zeidah ka tuah lai tiah a hal kha. Zungzal nunnak hi tuahmi a si lo, a action mi si lo. Zumh te bak kha si Jesuh kong na chimmi na van zumh bak kha si ko. Tuahmi an rel zeidah ka tuah la an ti tuahnak in zung vanram kainak an i tim. An tangka in vanram kainak an i tim. Pathian Jesuh na tang in zeiti mirum mi caah cun Pathian pennak chung luh cu Pathian pennak hmuh cu a va har lai dah ti a ti hna. Tuahmi in zungzal nunnak hmuh an i tim si lo. Zungzal nunnak cu tuahmi si lo van zumh te kha si. Jesuh ka khamhtu, ka Bawipa, ka Pathian a si ti van zum te bak kha. A tang ah hin Luk a ngan pahra kul Luk a ngan pahra a hme 25 hin phungbia cawnpiaktu saza pakhat atu i Nikodemi bantuk kha si la cu Nikodemu bantuk kha phungbia cawnpiaktu saza pakhat a ra i saza zungzal nunnak hmuh awkah zeidah ka tuah lai tiah a hal. Kha zungzal nunnak hi tuahmi a si lo ti kha ka puan duhmi. Jesuh cu khamhtu a si ti na van zum te bak kha zungzal nunnak hmuh cu si, hrin ṭhan cu si. Cu hrin ṭhannak nih a van dawimi cu tipil innak, thawh ṭhannak. Lamkaltu an 16 29 31. Paul le Silas thong an tlaknak kha ti an thong bawipa nih a hmai thirphang lengmang in a rak kun i ka bawipa le hna khamhnak hmuhnak dingah zeidah ka tuah lai ti kha ka han khamhnak in biafang a rak hman ṭhan. Khamh le hrin ṭhan kha biafang dangdang hman le si ai khatmi si ti. Bawipa Jesuh kha zum law nangmah he na innchungkhar dihlak he khamh nan si lai ti an ti. Dihlak te khi L A D te ka van ṭhen te lai. Kha cucaah khamhnak, zungzal nunnak, hrinṭhannak timi cu khoindah a hrampi, a foundation, a principle pi kha zumh. Jesuh cu khamhtu a si ti zumh. Jesuh a thihnak ka thi ti kha zumh. Jesuh a thawhṭhannak ka tho ṭhan ve ti kha zumh i ti in tipil innak. Ka han zawn an pathum 36 a cung ka van rel cangmi pakhatnak kha ti le thlarau in hrin a si lo ahcun Pathian pennak chungah cun a lut kho lai lo. Pathian pennak kha a hmu kho lai lo tiah le Nikodemi nih cun zeitindah a nu pawchung cun luh ṭhan i hrin ṭhan cu a si kho bal lai lo tiah a ti. Jesuh nih khan pumsalen ti ahcun mi cu a nu le a pa chungin a chuakmi a si, sihmanhsehlaw thlarau hrin si awkah cun thlarau in a chuakmi a si hau ti. Kha cucaah na Falam, na Hakha, na Tidim, na Tonzang sinak i hrin ṭhan na sinak kha Jesuh nih ka ti le thlarau hrin ṭhan a ti duhmi si lo. Zungzal nunnak kha a chim duhmi si. Zeidah a chim duhmi? Mi fapa a zummi ti. Nan ca ka nunnak ka pek hi zum u ti lo cucu zungzal nunnak nan hmuh cu si ko ti. Kha cucaah na rak chuahnak khua i na chuah khawh khan ti le thlarau hrin si ding kha kan sawm. Cucu Jesuh nih Nicodemus sinah fiang tuk i a chimmi. Rom a ngan pali, Rom a ngan paruk a hme pali ti chung i tipilnak kan vun inn ah khan amah he vuiṭi kan si i a thihnak ah khan a thihnak ah kan thi ve. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Khrih cu Pa ṭhawnnak in a thawhter bang khan kannih zong nunnak thar ah kan nung ve ti kha Pathian nih Fapa ka pek i keimah ca ka pek ti na zumh bak khan ti ah tipilnak kha na in hau. Zeicah Jesuh nih khan ti he thlarau he ti ti kha kan thiannak a si. Cu ruang ah nifatin te kan i kholh lengmang hi. Kha. Rawl ul le ti kha tampi in ding, zarhkhat rawl ul le ti lawng te ding law te na chung tam tuk an thiang la. Ti hi kan thiannak dingah Pathian a rak kan serpiakmi si. Ti a sernak na hmu la lo koika man ah a um ciami si law automatic ei ummi. Bible chung ummi lawng zum hlah u. Kan Pathian law i a ser ciami an tam tuk automatic a um ciami an tam tuk. Ka. Cucaah tipil innak le thawhṭhannak le hrinṭhannak le khamhnak he ai pehtlai dih. Tipil na in hrimhrim bak hau. Na inn lo ahcun vanram na kai lai lo tinak si lo. Nate ai pehtlai. A kal chihmi an si. Cu ruang tipil innak kan tuahmi khi si cu. Rom ngan pali 25 Khrih cu kan sual ruangah thihnak pakhat a si i Pathian he kan i remnak hnga dingah nunnak ah thawhter a si ti. Jesuh Khrih tho ṭhan hlah selaw Pathian a sinak um lo. Jesuh Khrih tho ṭhan hlah selaw Khrihfa kan sinak hi ṭhop kan sinak ding um lo. Kan van a ṭha tuk Jesuh Khrih a thawh ṭhan hi. Tahchunhnak tampi a rak kan tuahpiak. Amah zong kha tipil a ing ve. Pathian taksa na ral tipil in chang Pathian cu a ing cu zeicah tuah ve ding ah tette si ding ah Biathlam a ngan pakhat a hme panga Jesuh Khrih cu zumh awk a tlakmi tette hrin hmasa bikmi fapa thihnak in thawhter a simi a si. A thihnak thawngin kan sualnak chung khan a kan chuah. Kha kan hrin ṭhan ti kan langhternak cu tipil innak nih hin tette a khaan. Kha cucaah Pathian dawtnak ka thei bak, ka hrin ṭhan bak, khamhnak ka co bak na ti ahcun tipil in kha na pastor te na chimh hna tipil in an pek bak hau. Tampi tipil innak Laimi kan buai. Jesuh min in maw, Pa le Fapa min in maw kan ti. Jesuh na kan cawnpiak ma ti khan tipil innak in te ti chuan in burh ko, i cenat ko. Jesuh min in pek zong ti chung an in burh. Pa le Fapa min in pek zong ti chung an in burh. Mathai a ngan 28 18 19 20 i na rel ahcun miphun vialte kha ka tet a ka zultu va ser hna ti Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u a ti ko cu kha a fiang tuk ko Jesuh min cun na pek selo maw? Kei cu kha khan ka buai lo. Ti ah an ka bur kai cenet. Cu za kham kai fian khawh hnu in tipil kin le vei khat te king le cucu kai za ko kei. A hawa ka pek zongah tette khamh ka sinak Jesuh ka ca thihnak kha a thihnak ka thi a thawh ṭhan ka tho ṭhan ve ti tette ah ka va in i cucu cu a za ko. Tipil innak nih khan vanram kai kha dawn hlen lo te zungzal nunnak kha hrin ṭhan tu kha a biapi deuhmi si. Kha hrin na hrin ṭhan tu khan tipil innak nih khan van zulh ding. Kha te khan thawhṭhannak, hrin ṭhannak kha ai pehtlaimi tiin tipil innak, Jesuh a thawhṭhannak ka thawh a tho ve ka thi ve tinak cu takhan a tlamtling ko rua ka ti. I a dang ka rak kal la te pahnihnak. Sual man cu thihnak a si ti kha. Ka zawn ah hin hrin ṭhannak kong ah hin a hramthawk in ka van chim pa len hrin ṭhannak kong an chim hna hlan ah khamhnak thawngṭha an chim hna hlan ah Jesuh a thih hlan ah ti tipil petu um cang tipil petu Johan um cang cu kha tipil petu Johan ah van aupi hmasa cemmi cu Nan sualnak kha mertak cang hna u ti. Sual theihternak kha a chimh hmasat hna. Jesuh zong cu ṭhiamṭhiam a hung dir i Peter pawl zultu hna zong cu ṭhiamṭhiam kha. Ya zei ruangah hme sual nak cu mertak un kan ti hnga ti? Zei ruangah? Evi le Adam sualnak ai hrawmmi kan si ruangah. Sual timi kan chungah kan nei dih. Misual zeitik ah na rak si? Sualnak na tuah tikah. Cucaah automatic in law in Pathian by law in sual timi a ci kha minung nih kan nei dih. Sualnak ka tuah la tiah ho man siang kai hau lo. Kan Pathian nga ser i nga chungah khin ti lio thiamnak a chiahpiak. Nga nih zeitik hmanh ah ti lionak dingah siang kai hau lo. Kha kha bantuk kha by law pawl kha kan Pathian nih law a sermi. Cucaah minung nangmah keimah hi Eden dum i thingthei rak einak khan sual timi a ci kha kan neih dih caah zeitik poah sual kho kan si. Sual ka chungah um, nain sualnak ka tuah lo. Kha kha a si kho. Sualnak ka tuah lo khawh an si. Zeicah Jesuh na rak khamh i a ka khamhtu Jesuh cu a thlarau in ka chungah um. Kha kha rawl kan pek tikah, kan cawm tikah, kan zohkhenh tikah sual hi nuak hi tuah lo khawh an si. Kha ka zawn ka van la te Mathai pakhat pali John nih nan sualnak kha mertak cang hna u ti zei ruangah sual i hrinmi kan si sualnak kan nei dih. Johan a ngan pariat a hme pathum hlei khat ah a sual lio an tlaihmi nu kha Jesuh nih sualnak ka tuah bal le chep u te hohmanh an chep lo zeicah sual timi ci kan chungah um dih sualnak an rak tuah dih cio. A van bawmtu a phungchimtu pasarih pakul a sual bal lomi pakhat hmanh vawlei cungah hin an um hrimhrim lo ti. Zei ruangah a sual bal lomi an um lo sual ci kha Adam i sualnak ci te kha kan i nei dih zeicah amah chung i chuakmi kan si dih. Mathai a ngan pali hlei sari Jesuh nih nan sualnak kha mertak cang hna u law kan phurhmi hna vancung pennak hin lut u ti aupi ve. Cucu khamhnak an aupi hlan a aupi mi lamkaltu pahnih 38 Peter cu hung dir ve i nan sualnak in i mer tuah u law ti kha aupi ve. Ek pathum hleikua Peter thiam turn away from your sin and confess ti. Misual ka si tiah chirnak i uan khan law khamhnak thawngṭha hi i lak u ti kha an aupi mi lamkaltu 26 pakul Paul Saul zong mi kha rak dir ve zeidah chim ve nan sualnak in i mer tuah u law ti kha aupi ve. Ek hlei sarih 30 Paul said all people everywhere are to repent ti. Misual ka si tiah chirnak tuah dih hna seh minung vialte nih khan ti. Zei ruang dah nan tuah her sual ci na chungah um. Misual na si, khamh hau mi na si. Pathian nih na sual a theih tuk ko. I uan khan seh misual ka si ti hi i chim seh ti kha Pathian nih a kan hngah mi. Mark a ngan paruk 12 zultu pawl nih nan sualnak in i mer tuah u law tiah zultu pawl a dang zong nih cucun a au ṭhiam. Ezekiel 18:31 thil ṭhalo nan tuahmi kha hlonh hna u law ti kha. Sualnak nan tuah lengmangmi kha hlonh cang hna u, kaltak cang hna law i mer cang u. Khamhnak thawngṭha hi kan in chimhmi hna hi ngai u law zum cang u. Kha nan tuahmi kha tuah ti hlah u ti he khan ai khat ko. Luk a ngan hlei nga hme pahra ai ngaichihmi misual pakhat ruangah Pathian vancungmi hna cu an i lawm ti a ti kha. Zeitluk dah misual pakhat ka sual a ti i khupbil he ṭahnak he thlacamnak he a rak kirmi kha zeitluk na vancungmi na lawm. Cucaah khamhnak thawngṭha an kan chimh hlan ah khan mah hi te hi Laimi hna nih kan tlolmi te pakhat a si rua ting ka hmu le mah cu te cu kan hnu rawk kan ka chim cia cang repent timi kan tampi pa tuan pastor ka chim mah cu ka van bring ta biapi tuk hringhran. Kha cu camping kan tuah tik hna sualnak kong a kan chim i hi hi pennak thawngṭha pakhatnak na aupi mi hna hi rak tlolh hna hlah sih. Mah te a biapi tuk ti kha ka van langhter ta. A van bawmtu dingah Luke A ngan pathum a hme pali in paruk te hi hika zawn ah ka van langhter. Sual chirnak repent confess statement phun 12 kha Jesuh nih aupimi, tipil petu Johan nih aupimi, zultu pawl a dangdang hna va aupimi nan sualnak kha i ngaichih cang hna u law tipil rak ing u te. Ulaw khan a dih lo. Nan sualnak kha phuang chim cang hna u law thawngṭha rak ngai u ti bantuk te. Nan sualnak kha mertak kaltak cang hna u law Sunday han rak i pum u hei ti bantuk kha si. Nan ruahmi kha i thleng cang u law thil thar ruat cang u hei ti bantuk kha. Nan zohmi kha i thleng cang u law phungchim zoh cang u hei ti bantuk kha ti kha. Cucaah chim duhmi cu hi hna pawl an aupi mi vialte a fiangmi cu na zohmi kha zoh ti hlah, na ngaihmi kha ngai ti hlah, na chimmi kha chim ti hlah, na tonghmi kha thlah cang, na kalnak tawn kha kal ti loin lam dang ah kal cang. Zeicah kha lio na zohmi, na ruahmi, na tuahmi pawl kha cu sual ci i na neih i na tuahmi lawng te misual na si ti kha an in theihter kha. Cucaah atu i khamhnak thawngṭha, hrinṭhannak kan timi thawngṭha kan theih hlan te ah mah te hi misual kan sinak te kha ti. Zei ruang dah khamh kan herh? Misual kan si. Zei ruang dah tlanh kan herh? Misual kan si. Zei ruang dah Jesuh nih thisen luanh a herh? Sualnak cu thisen lawng nih a kholh khawh. Ka zawn te vancung pennak thawngṭha i kan donghnak ah Luk a ngan pathum a hme pali in paruk te hi a kuarnak hmun vialte kha rak chilh hna u law tlangsang le fingbo kip kha ronhter cang hna u ti. Nan tlangsang kha ruanter cang hna u, a kuarmi kha chilh cang hna u, lam ngerhnguai kha rak dinh cang hna u ti cu atu a cung ka van chim he khan ai khat bak. Nan ruahmi kha ruat ti hlah u, nan zohmi kha zoh ti hlah u, nan kalnak hmun kha kal ti hlah u, nan tonghmi kha tawng ti hlah u. Cucaah khanih khan Jesuh kong kan van chim tikah ol tein hrin ṭhannak khan a kan luhpi khawh. Mah khan kan khamhnak lam kha a kan neihpi khawh. Cucaah camping kan tuah te pawl ah hin humai lia kan pastor te evangelist te kha mah hi kong te chim te hi rak philh lo tiah biacahnak zong in mah kha te kha ka van langhter ta. Okay, a dang ah ka rak kal lai. Jesuh thih hlan i khamhnak kong phun 15 ka han Bible 15 kan rak ṭial la a tawinak ka rak kal la ka rel ti lo zeita ka rel caan ka caan na ka zat ti lo. Pakhatnak a kan hri Jesuh thih hlan ah khamhnak kong pahlei nga hmun 15 la na kan hruai tu Hebru ngan pahnih Hebru ngan pakua a hme 22 sualnak hi thisen luanh lawng in ngaihthiam a si ti. Kha cucaah misual kan si caah misual kan si caah kan sualnak i kan khamh khotu cu thisen pakhat lawng si. Kha cucaah pakhatnak ah ka zawn ah hin Genesis ngan pathum pasarih in 21 tiang hrawng na rel ahcun Pathian nih Evi le Adam kha saphaw hnipuan a serpiaknak hna kha An sual thingthei nih bak in misual ah an rak cong i misual cu thisen lawng nih a khamh khawh hna caah sathi pakhat khat a lonh ti kha fiang. Cu sathi a lonhmi phaw cu dakaw hnipuan a serpiak hna, a hrukter hna timi cu si cu. Cucaah Jesuh Khrih thih hlan ah hin khamhnak timi hi ka zawn i minung an rak sual bak in kan Pathian nih temporary in Jesuh nih a thisen amah te ai put i zungzal ca a pek hna dingmi kha ka hin kan Pathian nih thisen in sual thianhnak kha a rak tuah cang ti hi fiang. Kha kha chan kha te a pahnihnak chan ah cu minung pawl cu an sual tuk i cin kan paruk hlei thum ah Noah nih lawng pakhat a ser. Zeicah Pathian nih lawng ser te ka sermi hna hi an sual tuk caah ka hloh dih hna lai te ka thah dih hna lai te. Cucaah lawng pakhat a serter i lawng in khamhnak kan Pathian rak serpiak hna. Lawng chung ummi lawng kha khamh an si ti ko sih. Pathian nih Noah chungkhar lawng kha kha chungah khan a luhter hna. Zeidah ka chim duhmi Noah chungkhar a si lomi kha lut ve hna sal ka a chung i ummi paoh kha cu an luat. Zeicah? Thlichia tilet buanchukcho luatnak ding ah khamhnak kan Pathian a chiahpiakmi kha lawng kha si ti tinbaw kha ka chim duhmi. Kha cucaah kha chan khan hi chan in khamhnak kha a dang tein kan Pathian rak tuahpiak. Pathumnak Exodus a ngan 12 pasarih in 13 tufa thisen. Mah cu chan cu na rak dih i khana pawl chan kha sal ah an van tang i Moses chan rak pha. Kha. Moses chan ahcun tufa thi in laileng thi in caw thi in ti ko sih. Sathi paohpaoh kha kum khat ah voikhat an thah hna, an thi kha tlangbawi sinah anmah nih raithawinak an tuahpiak hna. Sa pakhat khan thah i biakṭheng chungah raithawinak an tuah. Cuticun tufa thi in thi in takhan khamhnak kha ka zong hin kan Pathian a rak tuahpiak ṭhiamṭhiam hna. Egypt a chuah Egypt ram i a chuah lai nak khan zeidah tuah kha tu kha that law nan kotka khan te a thi na law mah kha fater thah i ka rat tikah thisen ka hmuhmi cu ka lanh tak la ti kha ka zawn ah hin tufa thi in kotka cung i nalhnak khan khamhnak kan Pathian nih a serpiak hna ti kha fiang. Palinak Leviticus a ngan 17 11 thisen kong ṭhiamṭhiam. Thisen cu sual ngaihthiamnak a si ti. Kha cucaah misual kan si caah Jesuh Khrih thi hlan i misual pawl kha kan Pathian nih anmah le chan cio khan sual ngaihthiamnak kha tihin a rak tuah dih ko. Panganak ka rak lan lai chanrelnak pakhat a hme 20 a ngan 22 in pariat David thisen ruangah ti kha thisen kha zeitluk in dah a biapit. David hi a kut thisen a chuah tuk ruangah Jerusalem temple pi ti a fapa sak dingmi kha san a sen a sen lo i Solomon tu kha a sakter. Hi thisen zeitluk in dah biapit ning. Atu kan Laimi khi tampi kan i hliam khuan ah kan i ti sual ah te sathi kan i lonh. Khi bang hna khi a ṭha lo ngaimi si. Sathi a lonh hi sual ngaihthiamnak si. Cu sual ngaihthiamnak cu thisen hi khoi ah kal van ah kalmi si kan Pathian ca si minung ca si lo. Mi tampi kan hmang peng rih rua ting ka rua. Thisen i pakhat le pakhat i thlem kha minung le minung ca si lo Pathian le minung karlak i rianṭuantu si van lei a kalmi si Jesuh thisen hi. Khuachia ṭhawlnak hna hmang hlah u, khuachia ṭhawlnak si lo. Sual ngaihthiamnak ah Pathian Jesuh nih a thletmi thisen si khoi a kal van le a kal a pa sinah. Pasarihnak Luk a ngan 19 a hme pakhat in pahra Zakia kong kha Jesuh nih Zakia inn a tlun ah khan zeiti kha hi inn ah hin khamhnak a phan cang ti kha Jesuh a thi cang maw a thi rih lo Jesuh a thih hlan ah khamhnak khi a um cang. A tuanbia kha kan theih tuk ko ka ti. Luk a ngan 23 a hme 40 in 43 misual pahnih hna Jesuh or le keh i an thlai hna keh lei pa nih khan zeiti kannih cu kan sual man ah hihi kan tuar ani cu sualnak zeihmanh a nei lo ti. Bawipa rak ka philh hlah ti te ah bia ka khat te ka hnih thum te chim cun Jesuh nih atu chun ah paradise ah nangmah keimah cu kan um la ti kha kha Jesuh a thih hlan ah vailam cungah khamhnak kha rak um cang hi. Hi pa hi khamh a si ti fiang a hrin ṭhan ti fiang te. Pakuanak Johan a ngan pali a hme pahran 40 Samaria mi nu kha hlawhhlang nu pakhat Samaria mi nu kha tonglam kan thei tuk kha kha a thli thup i rami cu mipi hmuh ṭih i a thli thup i kingdai rami cu a ṭihnak hmun a va kal le Jesuh kong va chimhnak kha khamh ai fiang ti fiang a hrin ṭhan ti fiang Jesuh thi hlan ah khamhnak a rak um cang. Luk a ngan pasarih 36 a sinful woman Farasi mi pa nih Jesuh rawl ei a kawh i a sam in te zeidah si um in te zihmui a put i a toih i a hnawt mi nu kha Mirang nih a sinful woman ti bak a langhter. hlawhhlang nu pakhat a si ti fen Jesuh nih your sin are forgiven ti na sual cu ngaihthiam na si cang ti kha sual ngaihthiamnak cu den dak a hmuh Jesuh sinin Jesuh nih a thisen a thlet hlan ah kan sual ngaihthiamnak a chim cang hi. Sual ngaihthiammi cu hrin ṭhan cu si cu. Sual ngaihthiammi cu zungzal nunnak hmu cu si cu. Johan ngan pariat a hme pathum. Keimah zong nih sual kan phaw ve lo ti. A sual lio le an tlaihmi nu pakhat pa cung paduh nu zong kha kha. Sual kan pu lo ti cu kan ngaihthiam ti hai kha cu cu excuse me. Hrin ṭhannak khamhnak kha ka han a tuahpiak cang Jesuh nih. Mak a ngan pahnih a hme panga mezeng pa na sualnak cu kan ngaihthiam cang ti Jesuh nih tho law nih pha kha lak law kal a ti kal kha kha bang te hna kha Jesuh a thih hlan bak khan sualnak kha a ngaihthiam cang i khamhnak kha a pek cang hna Jesuh nih. Luk a ngan panga a hme pathum Peter nih kei cu misual ka si ka kaltak ko ti. Jesuh i Peter nga tlaihnak i a va aunak bia na ruahnak khan record thlu lo caah zei bia na na ruah kha fiang lo kha cucaah an ṭial thlu lo an record thlu lo ka zawn ah khan misual ka si ka kaltak ko ti cu sual chirnak sual ngaihchihnak tuah cu hi Jesuh nih zeiti kha nga na tlai ti lo mi tu na tlai cang la ti kha ka hin Peter hna hi Jesuh a thin ah khamh ai fiang cang ti fiang hi misual ka si ti cu sualnak ai hmu cu. Hleilinak Luk a ngan 23 melei nih Pilat le Herod cu hawikom ah an cang ti kha. Ral a simi kha hawikom ah an cang. Zeiruangah Jesuh han a tong. Jesuh kha bia ceih pakhat nih a va kuat i khatalei kha bia ma cuh ve kha. Jesuh he ton kha hrin ṭhannak si ti khawh a si. Jesuh he ton kha khamhnak ti khawh a si. A thih hlan ah hin khamhnak a tuahpiak cang hna hi. Hawikom an can ti cu an lung an i thlen cu an i ngaithiam tinak si cu. An rak i huam i kha a ngaihthiam ruangah dakaw hawikom an can cu. Cucu khamhnak tuahpiak cu si ko cu. Jesuh a thih hlan ah khamhnak hi an herh te lai ti Pathian nih anmah le a caan te kha rak chiahpiak rak chiatpiak cia dih cang. Hleinganak a donghnak Matthai 27 pathum Judah Iscariot Judah Judah Iscariot kha ai thah lai tiah khan sual chirnak a tuah ta. A sual lomi tangka in ka zuar i an thah cang lai ti kha theih tikah Zeitindah chir kha a zuarnak tangka kha a va pek ṭhan hna. Tluk chirnak ṭhat cu um lo cu. Cucu daw vancung pennak thawngṭha te a cung i ka van chimmi kha an i chir i mi an hlenmi hna kha an pek ṭhan hna. Zakia kha a let li in ka cham hna la ti kha misifak 50% hna cheu ka pek hna la ti kha kha ai hrin ṭhanmi zungzal nunnak a neimi nun pawl cu kha takhan an kal kha kha cucaah zeidah ka zawn ah ka van puan duhmi pathumnak Jesuh a rak thih hlan ah khan amah le chan tein kan Pathian i khamhnak kan herh te lai ti a rak chia dih cang ti kha fiang. Glory to God, glory to God kan lawm tuk hringhran. Okay, a dang ka rak lan lai. Okay, ka zawn a van bawmtu dingah Genesis 3 7 21 kha Adam le Evi kha Bawi cun Bawipa Pathian nih Adam le a nupi cu saphaw hnipuan a serpiak hna i a eiter hna. Zeiruangah sualnak an tuah, zeiruangah thingthei an ei. Sual man cu thihnak a si ti. Cu sual man cu zei lawng nih dah kham khawh thisen luannak nih. Cucaah cu ka zawn hi Evi le Adam hi Pathian nih pakhat khat sa sathi a lonh i kan Pathian amah tein a rak i hnem. Sualnak an tuahmi thisen a lonh piak hna ti kha fiang. Tunai ka van chim cang Zakia kha te. Baikam hlun ah pakhat te, Baikam a thar ah Jesuh thi hlan ah Zakia na Jesuh nih cun nihin ah hin hi inn ah hin khamhnak a phan ti. Cucaah Jesuh thih hlan ah Zakia sinah hin khamhnak a rak co cang. Khi rak lan si sual le sualnak kong about sin and sinner kha cucaah Evi le Adam nih Thingthen rak ei bak kan sual ci timi kan nei di kan chungah. Zeitik caan puan a sual kho. Sualnak ka tuah la tiah siangkai kan hau lo. Zeizah siangkai na hau lo sualnak tuah dingah na chungah sual rak um cang. Amah belte sual timi cu hi ka han a fiang tuk hi. Evi le Adam kha thingthen ei bak in ṭihnak, phannak, launak an nei. Worry nak an nei, fear an nei, doubt an nei, fear scare an nei. Cun khar ka ti an hnu bik an thingthei nei ruangah chiatserhnak an tong, dantatnak an tong. Ka kan Pathian nih hi law ka ti khawh si te bai law kan chiahpiak mi automatic i ummi pawl. Na bruk khawh law he nate na bruk ahcun na tuar la nangmah nih si ko. Mi a that mi hna kha mi an thah e an tuar an thi hlan lo thong an thlak ko na. Misual an si, sualnak an tuah. Kha hna chanhnak ding anmah tein chanh ko lo. Pakhat khat nih a va chanh hna hau. Cu ruangah misual kan si. Kan sual hi sual hi kan ci kan chungah um. Cu a kan chanhtu ding ahcun Jesuh thisen lawng lawng nih a kan khamh khawh. Cu ruangah Jesuh vawlei a ratnak a si cu. Hebru ngan 2:22 sualnak hi thisen luanh lawnglawng in ngaihthiam a si te. Zeiruangah Jesuh nih thisen a luan? Misual kan si nangmah le keimah hi. Sual timi kan ci nih Adam nih a rak kan pek cang. Hebru pahra hleikua Jesuh thisen thawngin hmun thiang bik chungah luhnak nawl kha kan ngei cang ti. Khattelei chim ahcun Pathian kan chawnh khawhnak, kan i hawikomh khawh ṭhannak cu Jesuh Khrih Jesuh thisen a luanh lawnglawng hnu lawng ah Pathian i hawikomhnak Eden dum ah kan tik te lan ah thlacam hau lo, rawl ulh hau lo, thangṭhat hau lo. Cu hmun i rak ummi kan si minung hi. Thingthei an ei hnu ah hi vialte hi rak chuak i Cucaah Jesuh thisen nih restore a tuah ṭhan. Kan i hawikom ṭhan kho te. Glory to God, glory to God. Jason kan pahnih hlei sarih thihnak le sualnak kha zeitindah a chuah? A cung tampi ka van chim cang kha. Thingkung vialte an thei i nan ei dih ko hna lai, sihmanhsehlaw a ṭha le a ṭhalo hngalhnak petu thingkung a tlai hi cu nan ei lai lo ti. Nan ei ahcun na ei ni hrimhrim ah na thi lai ti. An thi maw? An taksa thi lo, an thlarau a thi ti fiang. Law a pek hna ti khawh ka hin command a pek hna ti khawh. Na bruk ahcun na bruk ning in dantat. Na lonh ahcun hi ri hi na lonh ning in chiatserh na si la. Na ei ni hrimhrim na thi la ti ṭha tein Adam kha chim ti fiang. An ei le cang kan zeidah chuak hi thlarau thih timi Mirang ah thlarau thih timi hi a fawi lo. Spirit death timi ka kawl le a fawi lo. Bible chung ummi kawl le a fawi lo. Bible chung ummi lawng zoom hlah seh um lomi rak tam tuk. Kan Laitu nih cun thlarau thih na kan leh piak hi. Nan sualnak ruangah thlarau lei in a thimi nan rak si te Kolosa ngan pahnih a hme hlei thum in hlei li. Cucaah hi hna pahnih hi kan Pathian nan ei bak in nan thi la ti caah an thlarau hi a thi tinak si ko. Cucaah a thimi cu zeidah kan herh? Zungzal nunnak kan herh. Zungzal nunnak kan hmuh khawh ṭhannak dingah Jesuh vawlei a ratnak hi zungzal nunnak kan pek ṭhan hna la ti. Efesa ngan pahnih a hme pakhat in pahnih. Hlan ahcun nawl nan rak ngai lo ruang le nan sual ruangah thlarau lei in nan rak thi ti kha Lai nih thlarau thi in a kan lehpiak. Bible chungah um lo caah khan te. Thlarau hi thlarau a si kei cu thlarau cu a zaw bal lo ka ti a thi bal lo tin ka hmu keimah ka zumhnak kai fian ning ah na thlarau dam maw tiah kan i chawn tawn kan i hnem tawn ke thlarau hi kei cu a zawmi a zaw khomi a ka ruat lo thlarau si cu taksa tu a zaw khomi si cu cucaah khi Laimi nih bia kan hal tawn na thlarau dam maw ka ti tawn nak khi a hmaan lomi a ka hmuh. Thlarau cu thlarau cu cu thlarau cu zei si ti kha Pathian Pathian cu thlarau si ti cu Pathian cu zaw bal hnga maw zaw bal hlah Pathian cu taksa vawlei a ra le Jesuh kha si Jesuh zawt na hmu bal la lo cu kha Cucaah hin thlarau lei in a thimi nan rak si tiah thlarau thihnak kong pahnih te kha ka zawn ah kan Lai nih a kan lehpiak mi ah Genesis dang an pathum a hme pali in pasarih sual nak a rak i chuahnak te kha thingthen van ei bak in an chung i sual ummi kha sualnak an van tuah bak i kha hi ka hin an thingthen ei khawh a chuakmi an ei cangka an hngalhnak kha an vun hmu i taklawng an si kha an i hngal. Cucaah theipi hnah kha an i ṭhit i an i hruk. Cucaah Pathian minung hi rak kan ser ah hin Eden dum i rak kan chiah ah hin ṭihnak nei lo, phannak ngei lo, lungretheih nei lo i a rak kan ser ti hi fiang. An ei hnu i chuakmi si cu hi. Genesis dang pathum pariat hlei khat ah hin taklawng ka si caah ka thin a phang i kaa thup a ti Adam nih khan. Adam Adam khuazei na um tiah auh lio ah khan kha thingthei ei bak in kan Pathian ka a hmu duh ti lo, a hmu ngam ti lo, a ṭih, ka thin a phang te thinphannak nei. Le Eden dum i thlacam zong hauh lonak, rawl zong hauh lonak, thinphan a rak um lonak hmun a si ti fiang. Minung a rak kan ser kan original he. Kan thin a phan ṭhan khawhnak hnga lo ding caah, kan thla a lau khawh lonak hnga ding caah, kan i thuh lonak hnga ding caah Jesuh a ratnak suallam, a thisen a peknak suallam hi ma si cu. Ke sualnak kong, zungzal nunnak kong ka kal cuahmah Genesis ngan paruk a hme pathum. Pathian nih a thawh i, minung hi zungzal in nun cu ka sianh hna lai lo, zeicahtiah taksa an si. Atu thawk in kum za le kum 20 nak tam an nung ti lai lo ti. Zeiruangah kum za le kum 20 lawng nung dingin Pathian nih nunnak kan pek hi vawlei ah taksa i a nungmi kan si i sualnak a tuah lengmangmi kan si. Sual ci hrinmi kan si, kan chungah sualnak um. Cucaah kan senh lo. Zungzal nunnak kan ngeih khawhnak hnga ding caah ti le thlarau in thlarau i zungzal nunnak tu kha a kan pek, a dang in a fapa in a kan pek. Johan an pahra mi pahra khan mifir cu fir duh le thah duh ka ra ti ke cu zungzal nunnak an ngahnak hnga ti cu hi ka hi taksa i 120 nunnak kha cu si loin zungzal in a sin kan nun khawh ṭhan nak hnga ding caah ti le thlarau in hrin ṭhan khamhnak tu kha a kan duhpiak deuhmi si ti. Okay, ka hin Tuan i ka van chimmi kha mipa pakhat thawngin minung vialte hi sual kan si dih, misual kan si dih. Thihnak a rak mipa pakhat nih thihnak a chuahpi caah thihnak ah kan i tel dih. Zungzal thihnak hmun kan co dih. Pakhat te ka zawn ah hin a thar pakhat Baibal chung um lomi nai ah van ka chim bim tutan zarh mai ka study nak ah ka hmuhmi Ek 17:26 Adam pakhat chungin sual kan si dih te Adam pakhat sual kan i hrawm dih te Adam pakhat nih thihnak a rak chuahpi dih te cucaah minung vialte hi thihnak nih a kan khuh dih. Cu ruang cun Jesuh kha Pathian kha Jesuh in vawlei ah a rak ratnak suallam kha mah cu tutan zara ka chim i a hmaan tuk ka shock dengmang. Zeiruang dah Pathian hi taksa in vawlei ah rat rat? Adam sinah Genesis a ngan pakhat a hme Genesis a ngan pakhat in 27 ah khan minung a sernak zawn ah khan Adam kha tlak ai lak i a ser i Adam pakhat bakin cu thisen pakhat va vawlei cung vialte hrinnak ding kha hrampi kha kan Pathian nih vawlei lak i mipa a ser. Cu chung cun minu a chuah i cu a chuahmi cun miphun vialte tu billion 8.2 hi kan rak chuak. Cu vialte cu Adam ruangah misual dih kan si. Kha. Cu misual Adam pa chung a chuakmi billion pariat 8.2 cu khamh ṭhannak dingah minung pakhat a ser hau cang. Cucaah kan Pathian nih law a rak ser cangmi excuse me a bia a rak let ti lomi biathli kaam pakhat cu minung a sermi kha thluachuahnak a pek i tefa tampi ngei u law nan tefa cu vawlei cung ah khat hna seh ti. Adam sinah promise a pek cangmi cu kain nan tefa cu vawlei cung nan khah khawhnak dingah tefa nangmah nai neih khawhnak ding caah ti i vawlei a lak i Adam a ser le cu pakhat chung cun an chuak dih. Cu a chuakmi pa nih cun sualnak a tuah tikah cu khamh ṭhannak dingah tlak i lak i ser ṭhan hau cang. Cu ka zawn ah thluachuahnak a pek cang caah kan Pathian biakamnak a tuah cang caah a tuah kho ti lo kan Pathian a sinak kha Pathian a sinak kha zei lo ah cang cang la cu ti a bia let cang cu. Cu ruangah amah Pathian bak kha taksa in vawlei a ratnak kha thingkung a sermi kha amah tein cithlak dingin a rak ser cang. Minung pakhat a ser cangmi Adam kha amah chungin mi vialte chuah ding kha a rak timhlamh cang. Cucaah Adam a sualmi khamh ṭhannak ding caah minung lak i tlakser kha a si khawh ti lo caah amah bak kha nunnak pek in minung in vawlei ah a ra. Cucaah Jesuh hi Pathian a si ti kan aupi lengmang i bang aupi awk tlak ti lo. Laimi Khrihfa ka si kum zakhat kan tling cang. Kaan Johan kuat khat a ngan panga pakul ah hin kan nunnak cu Pathian taktak a simi ti cu kha Pathian taktak a simi cu ho Fapa Jesuh hi. He is the true God and eternal life ti. Pathian taktak a simi kha Adam pakhat sual ruangah vawlei i lak i minung ser ṭhan ti loin amah bak kha ser awk a ṭhat ti lo caah vawlei lak awk a ṭhat ti lo amah bak kha nunnak pek in a rak ra. Amah le amah bak kha a rak i that. Adam pakhat ruangah hei ca mi pakhat in tlanh ṭhan a hauh ruangah sermi pa kha billion pariat 8.2 kha Filipi ngan pahnih pasarih amah lungtho te tu in cu vialte cu a hlawt dih i sal sinak tu kha aa lak. Minung bantuk a cang i minung mui na lang ti cu kha. Minung bantuk a cang minung mui na lang aho Pathian Jesuh kan timi kha minung ah hong cang pa ci loin zeiruangah Adam kha tlanhnak ding caah vawlei lak i minung ser ṭhan kha ngah ti lo. Zeiruangah nangmah nih hin mi vialte karh cang vawleicung nan tefa khat hna seh tiah biakam kha a let kho ti lo. Cu ruang dawh Pathian hi taksa in vawlei a ratnak suallam hi si cu. Minung i a rak cannak hi si cu. Johan a ngan pakhat a me leili ah hin bia cu minung ah a cang i kan lakah khua rung sa ti. Johan a ngan pathum a hme le ruk ah vawlei a dawt tuk hringhran caah a fapa neihchun te kha a pek. Vawlei a dawt tuk hringhran caah ti cu vawlei cu hodah si? Adam vawlei sermi Adam kha vawlei sermi nangmah le keimah tlanhtu dingah minung pakhat kha vawlei a lak i ser i tlanhtu dingah a ngah ti lo caah amah pakhat tuk a nunnak a rak pek i a rak rat cu vawlei ah. Cucaah dawtnak vialte lak i a sung bik cu nunnak pek i rami a si. Jesuh hi Pathian a si. Ka nolh rih lai, ka han bia thuk taktak zei ruangah dah Jesuh vawlei a rat? Vawlei elak i minung ser ṭhan i Adam kha tlanh kha a si khawh lo caah dakaw amah bak kha vawlei a rat cu. Minu dan a tatnak, rulpi dan a tatnak khan rulpi kha zeiti? Nu nih na lurial an zuam lai i nang nih a kedil cuk nai zuam la ti kha. Zeidah ka khan kan Pathian nih a chim duhmi? Nu cithlah in pa ci si loin vawlei ser ṭhan ti loin nu chungin Mary nau ka rak hlan ka ral na lu kan rial la ti hei khat cu. Wow. Mah cucu tutan zarh i Pathian nih biathli a thar te ka chimmi. Ahohmanh nan chim bal rua lo ko ti ba a thuk taktak ai thup taktak mi biathli zen si ta. Kan kharnak ka van tuah lai. Zei ruang ah dah Jesuh hi vawlei ah a rak rat? Vawlei ser ṭhan hau ti loin Adam pakhat a sermi kha ci a thlaktermi kha a sual caah. Cu. Cu a sualmi khamh ṭhannak ding caah cun vawlei in tlaklak i ser kha a si khawh lo caah amah bak ah a nunnak a rak i pek. Aw kan lawm tuk hringhran kan Pathian. Nangmah le keimah sual ruangah kan Pathian kha taksa in vawlei ah a ra. Minung loin minung mui na rak lang i bia kha bia cu minung ah a rak i cang ti. Kha takhan ka zawn kha takhan ka rak dihter la te. Cucaah sual nak kan timi khoindah rat Evi Adam thingthei na ennak in sual cu zeilawng dah khamh khawh? Thisen lonhnak in. Cucaah Jesuh Khrih vawlei a ratnak hi Adam sual ruangah vawleicung mi vialte billion 8.2 minung ram za le ram 90 le ram nga um cangmi tlanhnak ding ah khan kan Pathian pakhat taksa in a ra i Jesuh tiah nu hrin fa in a rak ratnak sual lam kha si. Ok, dang ka rak lai. Ka zong khan tlawmpal te ka van pe rih lai. Mi pakhat thawng in misual kan sinak Bible ka van rel laka hin Roma 5:12 sualnak cu mipa pakhat thawng in vawlei cungah hin a rak tlung cang ti. Mipa pakhat a timi cu ho? Adam. Adam sualnak ruang bak ah vawlei cungah hin sualnak timi a rak tlung le cu sualnak cu cun thihnak a chuahpi. Zungzal thihnak kan timi kha. Salm 51 a hme panga ah sual cia in hrin ka si, ka nu nih a ka pawi ah khan misual ka si cang ti kha. Cu ruang dakaw sualnak tuah dingah siangkai kan hau lo timi kha ti. Adam sualnak pakhat ruangah sual ci timi kha minung paohpaoh nih kan nei dih. Zeicah Adam pakhat chung i chuakmi kan si. Falam pa zong Adam chung in chuak, Hakha pa zong Adam chung in chuak. Tidim pa zong, Tonzang pa zong, Minak pa zong, Tuluk pa zong Adam pakhat pa pakhat ai hrawmmi kan si. Korin kuat khat a ngan hlei nga 21 thihnak cu mipa pakhat thawngin a tlun bantukin thihnak nih thawhṭhannak zong mipa pakhat thawngin a tlunter ve te. Mi vialte cu an thih dih bantukin Khrih he an i pehtlaihnak thawngin mi vialte cu nunnak ah thawhter an si cang te. Thihnak in a rak kan chuah ṭhan tu cu ho? Jesuh le a thisen ti khawh te. Pathian kha taksa na rak ra te. Salm 53 a hme pahnih pathum Pathian nih vancung khin minung kha a run zoh i an dihlak in an pial cang, an dihlak in a chia lai ah an tlu. Pakhat hmanh thil hmaan a tuahmi an um lo ti. Vawleicung mi vialte thil hmaan a tuahmi kan um lo. Zeiruangah Adam sual kan i hrawm dih. Adam sualnak pakhat a tuahmi kan chungah cucu a nung dih. Phungchimtu pasarih pakul ah ṭhatnak a tuah zungzal i a sual lomi miding pakhat hmanh an um lo ti. Miding pakhat hmanh kan um lo. Zeiruangah Adam sualnak kan i hrawm dih. Johan pariat pakhat hlei khat i ka van chim cang kha. A sual lio ah an tlaihmi nu kha sual bal lomi nih sualnak tuah bal le chep hmasa tu dah hohmanh an chep lo kha. Zeiruangah an chep lo? Sualnak an nei dih an chungah. An tuah zat a tam le tlawm lawng si. Roma ngan panga 18 19 sualnak pakhat tuahmi nih mi vialte kha sual a phawt hna bantukin dinnak pakhat tuahmi nih mi vialte kha a luatter hna i nunnak a pek hna ti. Adam sualnak pakhat tuahmi ruangah khan misual ti kan si le Jesuh Khrih thisen na pekmi thiam a cotermi ruangah kan luat dih ṭhan. Hell mei hell mei kan timi khi a tla dingmi kan um lo te. Hell mei cu Satan le a vancungmi hna ser piakmi an si ka ti ka chim cang kha. Ok, Johan ngan pakhat 29 zohhmanh u Pathian Tufa vawlei sualnak a kalpitu khi ti. Jesuh nih Adam sualnak vialte kha vailam a kalpi dih cang. Sualnak kan nei ti lo. Aho mithmuh ah? Kan Pathian mithmuh ah. Johan ang pathum hlei sarih Pathian nih a fapa cu vawlei cungah hin vawlei biaceihtu si awkah a run thlah ṭung lo. Vawlei khamhtu si awkah pei a run thlah cu ti. Misual kan si caah khamh kan hau. Ho dah kan khamh? Jesuh nih. Vawlei khamhtu ti cu vawlei cu ho nangmah le keimah vawlei sermi kan si ti si. Bible thli ai thupmi Vawlei sermi vawlei nangmah le keimah hi khamhtu dingah kan Pathian kha taksa na ra. Vawlei i a sermi ka ser awk ṭha ti lo caah amah kha nunnak pek bak a ra thau. Mathai 1:21. Zeicahtiah a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai ti te. Khamhtu Jesuh kan nei, kan van a ṭha tuk. Sualnak thong ah kan um, zeizat rem do sualnak kan nei, kan tuah, kan sualnak kha tam tuk cio kha. Cu chung a rak khamhtu cu Jesuh pakhat lawnglawng a si. Johan ngan pahra, mi pahra, kei cu nunnak kha an ngeih i duhdim te an nunnak kha ka ra ti. Duhdim te kan nunnak kha nunnak zungzal nunnak kan neih hngak dah Jesuh hi pek a si ti ka rak lan rih lai. Rom ngam paruk a hme 23. Sualnak man cu thihnak a si. Kan sual caah Adam sualnak kan rawm caah a thi dingmi kan si. Cu caah cun kan thihnak hnga lo zungzal nunnak kan nei ngah ding caah Jesuh a ratnak a si ti. Khamhfiannak kong deuh kan kal. Kha cucaah ka zawn ek hlei sarih 26 ka thim cang. Mipa pakhat chungin miphun vialte kan ser. Mipa pakhat sualnak ruangah miphun vialte sual kan si. Natein mipa pakhat thiamconak ruangah Jesuh ruangah mi vialte hi kan Pathian mithmuh ah thiam a kan coter ve, a kan ngaihthiam ve cang kan sualnak in. Au thawngin Jesuh Khrih thisen thawngin. Ke khamhfiannak thawngṭha bia ka ti. Khamhfiannak kong ka hin Bible rel ding pariat hrawng um. Ka rak rel lai. Khamhfiannak kong Pathian nih sal nan sinak in an chuahchan hna. Pathian a rak khamh tikah hin a kan khamh sawsawh lo, tinhpiakmi a kan nei. Ka hin statement pahra ka rak rel lai. Moses nih kha Egypt ram ah sal an sinak i va chuah ding a thlah hna khan kan Pathian nih hi Moses sinah a chimmi na va chuah hna bak in zei tuah lai, hi tlang nan ka biak lai ti for worship. Cucaah Pathian nih an khamh tik khan sal sinak an chuah tik khan biak dingah a tawinak an kal lai. Pathian nih an khamh hi biak an i biaknak kal dingah Sunday rian ṭuan dingah an khamh lo. Sunday rian ṭuan dingah a nunnak pek an ra lo hi. Thil a kan pek tikah a nunnak a kan pek tikah kan sinah a duh ve mi um ti fiang kha. Cucaah Pathian dawtnak ka thei, ka hrin chan. Jesuh Khrih cu ka caah a ra ti ai theimi hna nih zeidah kan tuahnak pakhatnak for worship kan Pathian i va bia hna sih, va thangṭhatnak si khoi ah zapi te kan pumnak Sunday ah pahnihnak nan chuah tikah kut ro nan nan kal lai lo ti. No lek ka ti i tlamtlinnak um lo in ti. Kha cutikah Jesuh nih a rak in khamh tikah hin sifak dingah an khamh lo. Sualnak tuah lengmang dingah an khamh lo. Chambau ngai i nun dingah an khamh lo. Tangka nei dingah an khamh. Rian hna kawl lengmang i khi bantuk dingah a rak in khamh lo. Kut ro i um dingah a kan khamh lo. Kan i fiang la dah ka ti. Pathumnak, pekchanhmi thil um loin ra hlah u ti kha to offer. Cu tikah Jesuh nih an khamh hi Pathian nih nunnak rak pek hi na sin a duh ve mu zei thil pakhat khat na pek ve hau. Khatalei chim cun Sunday na na thawhlawm kha na pek hau, na cheuhra cheukhat na kha na pek hau, na thiamnak talent he khan Pathian biak na kal tikah kharau ti kha kan duh piakmi, a rak kan khamh tikah, a rak kan tlanh tikah amah kan duh piakmi. Palinak zei le dah kalpi dingah a vawlei a ṭha i a kaumi ram ah an phanhnak dingah khuaihliti le cawhnu ke luannak hmun ah Pathian nih Laitlang in an chuah i Malaysia an phakpi hi US, Canada, Europe, Australia an phakpi hi thluachuah umnak hmun ah khattelei chim ahcun tangka nei dingah duhdim te nun dingah dakaw sal in an chuah hi philh hlah. Panganak, an sin i um awkah a chuah hna. Pathian nih an khamh hi an nunnak a rak in pek hi amah he um ṭi dingah, rianṭuan ṭi dingah, lutchuak ṭi dingah, khattelei chim ahcun miphun dang ca tette si dingah, miphun dang nih an hmuh tikah anih cu Pathian a biami, Anih cu Pathian nih umpimi, a nungmi Pathian a biami si ti tette si dingah dakaw an khamh cu. Kha chung khan dakaw sal in an chuahnak sullam si cu. Paruknak, Kanaan ram ah ka philh hlah u ti kha philh lo ding. Pathian philh lo cu zei? Lawmhnak biachim philh hlah u. Rian an pekmi kha lawmhnak biachim philh hlah. Tirawl an pekmi kha lawmhnak biachim philh hlah. Ngandamnak an pekmi kha lawmhnak biachim philh hlah. Inn motor an pekmi kha lawmhnak chim philh hlah. Nifatin te lawmhnak biachim philh hlah usih. Pasarihnak, Satan aiawh dingah replay praising ka ti. Satan kong kha tampi ka chim cang kha. Satan nih Evi le Adam kha zei ruangah a va tukforh hna, thingthei eiter hna, amah a rak umnak hmun si. Hi thingthei hi zeital ei hlah an ti hna maw tiah va ti kha a theih bal cang. Thingthei kong kha a rak theih bal ti fiang zei ruangah amah a rak um bal. Pathian tluk si ai tim i rak ṭhawlmi a si ka ti kha. Pathian a rak thangṭhattu, music vialte, instrument vialte rak tlaitu, experience rak nei ka khan thingthei kong a theih ruangah dakaw ṭhawl ve hna seh ti ruangah thingthei einak ding kha a tukforhnak hna kha kha si cu. Cucaah Satan nih Pathian nih sal in an chuah hi Satan hmunhma Satan a tlaihmi thangṭhatnak, music tumnak, music khrainak, hlaṭialnak hei ti pawl hna ti ko si ti thangṭhatnak lei a ummi pawl ca, music a duhmi pawl ca, amah zaka chiahmi kan si kha philh hlah. Cucaah praise and worship i hlahruai hlasa nan si cun daw taktak na praise and worship na tuahnak kha te pumh tlai hlah. Music na inn ah nei, mic na inn ah nei, Biakinn lawng ah hla cawn lo ding inn ah nangmah ṭha tein cawng ta. A sak zong a tum zong. Deu ruangah thihnak i sal chung an kham hi amah thangṭhattu ding ah ti. Pariatnak Pathian dang biak lo ding ah idolatry sali an chuah hi Pathian dang biak lo ding ah tangka kha duh lo ding ah Tangka duh i Sunday nai pumh lonak kha idolatry pathian dang biak pakhat ai tel ve. Pakuan ah kan ziaza ṭhalo mertak dingah vancung pennak thawngṭha pakhatnak hramthok ka chim cang kha. Nan ziaza ṭhalo kha mertak cang hna u. Nan zohmi kha zoh ti hlah u. Nan tonghmi kha tawng ti hlah u. Nan kalnak hmun kha kal ti hlah u. Nan hnulei mer cang u. Nan ngeihmi kha ngai ti hlah u. Kha. Cucaah sual i a kan chuah tikah, hrinṭhannak a kan pek tikah, khamhnak a kan pek tikah, kan ziaza ṭhalo kha mertak cang ding, biachia chia kha chim ti lo ding, phe kha kah ti lo ding, zu kha din ti lo ding, kuak kha zuk ti lo ding. Cu ding ahcun an khamh, cu ding ahcun sal in rak in chuah. Pahranak mithiang si ding le thil ṭha tuah dingah a thiang khomi kan si, miṭha khomi kan si, zeicah Jesuh Khrih a ngeimi cu khamh ai fiangmi cu a hrin ṭhanmi cu kan thiang kho. A thiang kho kan si. Kan thian khawhnak dingah na khamh fiannak tiang lawng kan za lo. Bible na rel hau. Thla na cam hau. Rawl na ulh hau. Takhan rawl ulh thlacam Bible relnak khan na thlarau kha na ṭhanter, ṭhut na cawnpi, kal na cawnpi takhan na ṭhanter hau cu. Takhan dawh sualnak na tei lai le mithiang kho cu na si cu. Biathlam pasarih a hme pahra kha kan khamhnak he ho pekmi Pathian pekmi kan khamhnak cu bawi ṭhutdan cungah a ṭhumi Pathian le Tufa sinin a rami si ti khamhnak khamhnak kan timi hrinṭhannak hrinṭhannak kan timi hi kanmah tuahnak kan hmuhmi si lo Pathian laksawng a si Pathian sin i rami a fapa sin i rami an si Salm pathum Salm a ngan pathum a hme pariat khamhnak cu Bawipa sinin a rami a si ti Salm 62 a hme pakhat in pahnih Pathian lawnglawng kai bochan amah sinin ka khamhnak cu ra ti. Kan khamhnak khoika rami anmah sin i pekmi. Khamhnak in i herh te lai, khamh a hau te lai an ti ruang dawh khamhnak hi an rak kan serpiak cang cu. Anmah le a caan le a chan tein. Salm 85 hme pasarih maw Bawipa a fekmi na dawtnak cu ka hmuhsak ko ka khamhnak zong kan pe fawn ti. So, khamhnak hi amah nih a kan pekmi si te Efesa ngan pahnih a hme pariat. Khamhnak nan hmuhmi cu nanmah tuahmi a si lo, Pathian laksawng a si ti. Ka cung ka van chim khamhnak kan hmuhnak kha zeidah kan tuah lai tiah Jesuh kan hal tawn ka ti. Tuahmi si lo. Lak te laksawng Pathian pekmi si. Biathlam a ngan hlei kua hme pakhat Pathian cu thangṭhat ko si khamhnak le sunparnak le lianngannak cu kan Pathian ta si ti. Cucaah sunparnak, thangṭhatnak, upatnak, khamhnak kan ti pawl kan Pathian ta kan kan Pathian lei ah a kaimi an si. Blood, Jesuh thisen, thisen hi kan Pathian lung a tongtu si. Hebru ngan pakua hme 12 Khrih nih thlan chungah khan a va kal i voikhat ah zungzal ca za dingin hmun thiang bik chungah khan a va luh tikah raithawinak i pekchanh awkah tufa thi meheh thi aa put lo amah thi theng te kha aa put i kan khamhnak kha a kan serpiak te kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Kan i lawm tuk ting hran kum khat ah veikhat sathi lonh lengmang lo tein laileng thathau ti lo Jesuh bak nih Pathian nih amah tein vawlei ah minung mui in a ra i minung bantuk a cang i kan lak ah khua a sa i amah tein thisen in khamhnak kha a rak kan serpiak. Khamhnak hi Pa le Fapa sin i kan hmuhmi. Korin kuat nih a ngan panga hlei sarih mi zeihmanh i Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. A nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha aa thawk cang ti. Kha cucaah hrin ṭhanmi cu khamhnak hmu cu mithar kan si. A new creature. Mithar kan si cang caah kan tonghmi kha tongh ti lo ding, kan zohmi kha zoh ti lo ding. Cucu zei ruang dah herh? Tette kan si hau cu hi vawleicung miphun dang hna sinah. Kham ai fiang lomi hrin ṭhan lomi hna bantuk kan tongh kan zoh i kan um ahcun kan lo cang. Cu ruangah khamhnak hmuh duhmi hna nih kan ṭih cang cu. Te sikan kan nei lo tikah. Cu kan si khawhnak ding caah thlacam rawl ul Cathiang relnak in na hrin ṭhannak mithar na sinak rak cawm la cuticun na nun kha rak ṭhang. Galati ngan pali a hme paruk pasarih Pathian fa nan si caah a Fapa Thlarau cu nan lung chungah a run thlah i cu Thlarau nih cun ka pa ka pa tiah a au cucaah sal nan si ti lo rocotu nan si cang ti. Sal kan si lo rocotu kan si. Sal cu sal nih a roco lo a fa nih roco. A hlan ah ka chim lengmang sal a rocotu kei cu Pathian sal rian ṭuanmi ka si lo a fa in rian ka ṭuan. A fa nih cun dum pakhat ka awk la lak la ma ten pa hal hau lo sal tu nih cun hau kan i dang. Atu kan chan ah te Paul chan kan si ti lo hi. Paul nih cun sal biam ma um Bible um bak. Pathian rian ṭuan hi sal rian ṭuan ṭuan hlah a fa rian ṭuan in ṭuan u. Fapa nih cun authority tam tuk nei, sal nih authority tam tuk a nei lo. Rom a ngan paruk a hme paruk kan minung hlun cu Khrih he vailam cungah thah a si cang ti kha kan hngalh. Cu zeicahdah thah a si ti ahcun sualnak sal kan sinak hnga lo caah a si ti. Kha sualnak sal in a kan chuah cang Jesuh nih. Vawlei sualnak a kalpitu kan sualnak a kalpi cang. A thiang khomi kan si. Kan kaa a thiang kho, kan kut a thiang kho, kan nun a thiang kho. Galati ngan pakhat a hme pali ah atu chan chan ṭhalo hin kannih cu luatter awkah Pathian kan Pa duhnak zulh in Khrih cu kan sualnak caah a thi ti. Na sualnak caah Jesuh a thi cang. Sualnak hi tuah lo khawh na si. Sualnak hi na tuah lengmang ahcun sualnak nih na ning an zahter te lai hi. Sualnak nih na ning an zahter hlan ah amah kha ning zahter. Sualnak ning zahter cu sualnak kha tuah hlah. A tuah lo kho na si cu. Zeicah? Jesuh nih na sualnak a kalpi cang. Cu a kalpitu cu na thlarau na chungah um. Khakha rawl pe, cawm, zohkhenh. Rom ngan paranga a hme paruk in pahra tiang Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt ti kha hitin a langhter. Zeihmanh a tuah kho lomi kan si ko lio ah khan miṭhalomi kan caah Khrih kha a thi. Misual kan si ko rih lio ah Khrih cu kan caah a thi. Sualnak na tuah ti hnga lo ding caah na caah a thi cang hi. Khrih nunnak nih cun zeitluk in dah a kan khamh chinchin lai ti kha. Efesa ngan pakhat a hme pasarih Khrih thihnak nih kannih cu a kan luatter cang. Cucaah kan sualnak kha ngaihthiam kan si tinak si te ti kha. Adam nih sualnak rak tuahmi sualnak kha Khrih thawngin ngaihthiam kan si cang. Khrih nih a pum bakin amah thi bak kha vai put i hmun thiang bik ah a kan pekpiak. A hma in nan dam cang. Ke damnak kong a tam tuk ka chim. Salm 32 a me pakhat pahnih a sualnak ngaihthiam a si i a palhnak a ngalhmi cu a lung aa lawm dah ti. Khamh ka rak coka ma hi ka tette khannak ka rak hman. Ka tette khan hi kan herh cu kan kaan kan chim hau cu. Misual kan si ti a kan theihter hnu ah cu kan sual a kan khamh cang timi kha nan ka ba kan chim u ti. Rom ngan pali a hme pasarih pariat Pathian nih an ṭhat lonak a ngaihthiam i an sualnak a khuhpiakmi hna cu an vai lawm dah. Tette ka rak khanmi, tette khannak ka rak hmanmi Isaiah 43 a hme 25 nan sualnak an huhpiaktu hna cu keimah ka si. Keimah cu keimah ka si ruangah hi bantukin ka tuah cu a si. Nan sualnak cu kai cinken ti la hna lai lo ti kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Adam sin i kan sualnak Adam nih rak tuahmi sualnak kha a fapa thawng a kan ngaihthiam i a kan cinken piak ti lo. A kan cinken piak khawh lonak zei ruangah fapa thisen nih a kan khuh piak. Hebru pahra hlei si hlei riah cun aa thawh ṭhan i an sualnak le an ṭhatlonak kha kaa cinken ti lai lo a ti fawn. Cucaah a sualnak thianhpiak ding ca i raithawinak kha herh ti lo. Sual raithawinak kan herh ti lo. Zei ruangah Jesuh nih amah tein thisen a kan pekpiak cang. Mathai pahra 32 in 33 amah mi ka si tiah zapi hmaiah a phuang ngammi cu vancung khua i ka Pa hmaiah kei zong nih cuticun amah cu ka ti ve lai. Sihmanhsehlaw zapi hmaiah amah mi ka si lo tiah a phehmi cu vancung khua i a ummi ka Pa hmaiah cuticun ka ti ve lai lo ti. Kha cucaah confess timi tette khaan kha kan hau bak kan Khrihfabu ah kan nu le kan pa sinah kan hawile sinah te. Cucaah tette khaannak hi atu kalei hna cun kan ram ṭhat tette khaannak caan hi Khrihfabu nih on timi har ngai. Crusade kan tuah bantuk caan hna cun on piak hna si. An ka bak in an chim hau. Misual an si i khamh an sinak kha an ka bak an chim hau. Jesuh nih chim bak u ti cu hi na nun lio ah ti. Rom pahra pakuan pahra nan ka in Jesuh cu Bawipa a si tiah nan ti i amah cu Pathian nih mithi hna sin a thawter tiah nan lung in nan zumh ahcun khamh nan si ti. Ka han donghnak ah belief system timi kan lung zumh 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 Khamhfian cu ol tuk i zumh te ka si ko. Jesuh ka tha ci a tho ṭhan i zumh te bak kha Jesuh na kan fialmi. Fapa hi zum u, amah a zummi cu ti lengmang, amah a zummi cu ti lengmang. Ka zawn ah pre-ending ka ti kan donghnak ah ti ending ah zumh timi system te kan rak kal ta ha. Rom pahra, Rom a ngan pahra 14 15. Pathian nih vawlei hi a dawt tuk hringhran caah Fapa neihchun te kha pek. Amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai ti. Johan a ngan pathum a hme hlei ruk ah a zummi te kha zumh timi cu zeidah a si? Ka hin Rom a ngan pahra a hme 14 15 an zumh lo ahcun zeitindah min cu an auh khawh lai? Bia kha an theih lo ahcun zeitindah zumh an zumh khawh lai? Bia cu chim an si lo ahcun zeitindah an theih khawh lai? Kha. Cucaah zumh hrinṭhannak khamhnak i a muru a principle a hram cu ma si ko. Na hrinṭhannak dingah khamh nai fiannak na zeidah herh? Bia a um, a chimtu an um, a ngaitu an um. An chimmi bia kha pastor nih a chimmi bia kha evangelist nih a chimmi bia kha na rak ngeih i na rak zumh i nai ruahchan zungzal nunnak cu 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 khamhnak a hram bak cu a principle te cu si. Ka nawl rih lai. Na fa kha nangmah nih khamhnak na chimh khawh, khamhnak thawngṭha hrin ṭhannak na pek khawh. Hiti hi chim. Jesuh Adam le Evi thingthei einak in mi vialte kan sual i cu kan sualnak cun a fapa kan caah a pek timi na sualnak kong te ka chim law Jesuh rawtnak kong te ka chim law zum selaw khate ka khamh fian zungzal nunnak te timi te cu mah hi te hram si ko. Bia um, a chimtu um, an theihmi um, An theihmi cu an zumh i an ruahchan i an hrin ṭhan ko. Cucaah na family kha zeitik caan paoh khamhnak thawngṭha na chim khawh hna. Rom 3:25 Jesuh Khrih zumhnak thawngin hmuh ding a si. Jesuh Khrih kan zumh thawngin hmuh ding a si ti kha Jesuh Khrih kha ka khamhtu ka ca a thi, ka ca a tho ṭhan, ka ca hi vawlei a ra ti na van zumh te bak kha hrin ṭhan cu si. Kan Lai nih zumhnak ti a pe a biafang faith ah a cang. Faith a si lo, belief system si. Zumhnak le zumh, faith le belief tampi YouTube ah ka chia cang. Theih deuh a dum rak zo te. Zumh timi le zumhnak kha zumh le nak kha kan ṭhen hna hau. Hmunkhat ah ṭial lo ding. Hmunkhat na ṭial cu faih ah a cang. Faih a si lo, zumh si. Jesuh ka caah thi ti zumh kha si ti. Johan ngan 11 25 in 26. Jesuh nih Martha cu keimah hi zumh thawhṭhannak le nunnak cu ka si. Keimah a ka zummi paoh cu a thi man thi selaw a nung ṭhan lai ti. Johan ngan 11 a hme pakhat in a dongh tiang khi zoh law zumh timi kong bak hi phun riat bak Jesuh nih kaan a chim. Zumh timi kong ka zawn kan rat ruang a ti. Zumh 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 zumh. Cun a ramthok i ka van kalnak Johan ngan pathum a hme pakhat in 36 tiang kha Nikodemi le Jesuh an i tonnak kha zumh timi bak phun riat Jesuh nih ka bak khan a langhter ve hoi. Cucaah zumh timi a biapi tuk zei ruangah zumh na zumh tikah khamh na si, na zumh tikah hrin ṭhan na si. Fapa pakhat pek kan si natein vawleicung pumpi ca pek sinah a zummi lawng nih khamhnak kan co, a zummi lawng hrin ṭhannak kan co. Kha Jesuh zumhnak kong nawlbia pahra kha khamhnak kan hmu lo. Kan zul kho lo caah Jesuh ratnak si a zummi lawng khamhnak kan hmu. Lamkaltu pariat 26 32 hi Philip le Ethiopia pa kha Ethiopia pa cu Jerusalem ah Pathian bia ka kal i Isaiah cauk kha rel i a fiang ti lo. Philip a va kal i va cawnpiak i ka zumh. Jesuh Khrih cu Pathian fapa a si ti kha ka zumh a ti. Kha bak ah zumh bak in tipilnak kha in kha tipil innak nih a peh colh. Cu ruangah hramthok zong ka chim kha tipil innak kha a biapi ngai ve hi zumhnak hrin ṭhannak na hrin ṭhan bak cun tipilnak kha van peh. Khamh ka si na ti bak cun tipilnak kha van pe. Na fa kha van pehter. A kum a tlin ruangah tipil kha inter hlah. Khrihfa a si ruangah tipil kha inter hlah. Member a si ruangah tipil kha inter hlah. Khamhnak kha cawng ta sal khamh a finu bak khan tipil innak kha pe ding. Lamkaltu ngan par 16 29 31. Khamhnak hmuhnak ding ah zeidah ka tuah lai ti Paul le Silas i thong bawipa kha Bawipa Jesuh kha zum law nangmah he na innchungkhar khamh nan si ko lai ti. Khamh co cu zumh te bak kha si tuk. Johan 3:36 Fapa a zummi cu zungzal nunnak an ngei ti kha. Fapa a zummi paoh zungzal nunnak an ngei. Laimi a simi paoh zungzal nunnak kan nei lo. Khrihfa a simi paoh zungzal kan nei lo. Jesuh a zummi lawng zungzal nunnak an ngei. Rom 1:16 Who believe whosoever believe in him te zungzal nunnak an nei te whosoever a ho mi zei paoh an si ah mi zei paoh a zummi paoh ca a si. Na zumh lo ahcun hrin ṭhan na si lo. Na zumh lo ahcun khamhnak na co lo si ko. A zummi na si hau. Khrihfa na sinak lawngin zungzal nunnak hmuh si lo. Roma ngan 10:11 Cathiang nih amah a zummi paoh cu ningzahnak an ing lai lo a ti. A zummi paoh a ti ti. Kha Cathiang bak nih a zummi paoh ti a zummi ah van i tel ve. Belief system ah khan ra ve. Khrihfa sinak sawsawh khan si lo. Nikodemu kha Khrihfa biaknak taktak cu si kha hrin ṭhannak a pemh lo cu kha. Sunday pumh fel sawsawh, chehra cheu ka pek fel sawsawh si lo hi a zummi na si hau. John 10:10 nunnak kha an ngeih nakhnga duhdim tein nungnak kha kei cu ka ra ti. Cuta Jesuh vawlei a rat i nun duhdim tein kan nunnak ah zungzal nunnak kan ngeih ngak ding caah ra. Rom a ngan pariat a hme pakua. Mi fapa dah ti lo cu vancung in a rung ṭummi, vancung a kaimi ahohmanh an um bal lo. Amah a zummi paoh nih zungzal nunnak an ngei la ti Jesuh nih. Ka hin Rom a ngan pariat pahra le Johan a ngan pathum hlei thum hlei nga karla. Khrih thlarau nei lomi cu Khrih ta an si lo ti Mirang ah. Hika hin Canada sinak passport ka nei ka tette. Hi passport ka neih caah Canadian mi ka si. Hrin ṭhan na si a fiannak le khamh ai fiangmi na sinak cu zeidah fiang? Jesuh Khrih thlarau nei ma nei lo ti kha si ko. Jesuh nih ka hin Johan a ngan pathum hlei thum hlei nga vancung i a ṭummi le kaimi cu mi fapa lawng ka si ti kha. Cucaah mi fapa lawng a ṭum a kaimi si caah vanram vancung pennak kan timi zeitindah na kai lai na ṭum lai zeitindah na kai khawh Jesuh thlarau na neih lawng na kai kho. Cu ti le thlarau hrin ṭhannak kan timi cu a fiangmi cu Khrih thlarau na nei maw? Jesuh thlarau na nei maw? Atu a hnu bik chan i holy kan chim ahcun Thiang Thlarau na nei maw? Thiang Thlarau na nei maw ti cu zei dai khat? Khrih thlarau na nei maw? Khrih thlarau na nei maw ti zei dah khat? Bawipa thlarau na nei maw? Na chungah um maw? Na neih lo ahcun na kai ṭum kai khomi an um lo hi. Jesuh thlarau lawng a ṭum a kaimi si hi. Ṭaiṭat a ngan pahnih a hme 14. Kannih cu ṭhatlonak chungin chanh awkah mithiang si awkah ṭhatnak tuah a duhmi siter awkah thil ṭha tuah a hiarmi si dingah kan ca nunnak kha pek te. Pre-chorat kan dongh lainak te kha Khrih thlarau na neih tikah thil ṭha na tuah khawh. Khrih thlarau na neih tikah na tei lomi pawl kha na tei thluahmah khawh hna. Khamhfian cu olte, hrin ṭhan cu olte. Mah kha nu khan zeidah na van peh ding? Bible relpi, thlacampi, rawlpi, takhan na thlarau na hrin ṭhannak mithar na sinak van cawm. Cu nu cun mithiang nak le an hruai la. Na kut an hong thiang la, na kalnak hmun an thiang la, na zohmi an thiang la. A thiang kho na si. Zeicah? A thiang khomi Jesuh thlarau cu na chungah a um. Ka zawn ah hin chanrelnak kuat hnih a hme 32 pasarih ah hin tho law ṭhawng law nan ralṭha ko. An sinah ummi mibu cu ṭih hna hlah u. Nan lung zong dong hlah u. Zeicahtiah a ngan deuhmi pakhat an sin i um lomi kan sinah a um ti. Zeidah an neih lomi na neih? Jesuh thlarau. Zeidah an neih lomi na neih? Pathian thlarau. Zeidah an neih lomi na neih? Atu a hnu bik chim cun Thiang Thlarau na nei kha na chungah. Thiang Thlarau ka nei ti cu hrin ṭhan. Thiang Thlarau ka nei ti cu khamhnak ka co cang timi cu. Mah khakha rawl rak pe, ṭhut rak cawnpi, kal rak cawnpi, nun rak cawnpi. Zei nan cawnpi la Bible relnak in, thlacamnak in, rawl ulnak in. Kha mah kha kan donghnak ah zei ruang dah Pathian nih sal in an chuah? Zei ruang dah hrin ṭhannak an tuahpiak? Zei ruang dah khamhnak an pek? Amah biak dingah pakhatnak, pahnihnak, thluachuah hmu dingah kut ro i um dingah an chuah lo hi vawlei cungah hin ngandam dingah an fial, tangka zong neih dingah an fial, rian zong neih dingah an chuah. Pathumnak, pekchanhmi nei lo rak ra hlah u ti kan khamh hna hnuah biakinn na kal tikah nai pum awk, na talent i put, na thawhlawm i put, na cheureu thau kha put. Palinak, vawlei a ṭhanak hmun ah kan khan a hruai hna kha. Pathian nih an chuah tikah hin thluachuah pe ding, duhmi te ei khawh dingah, na duhmi te tuah khawh dingah dawh an chuah cu. Mi sawsawh si ding an chuah lo cu. Panganak, nan sin i um awkah mah Bible an um di ka van ṭial ti lo kha. Atu a cung ka van chim cang kha. Pathian an khamh hi a thlarau in na chungah umpi dingah na sinah um ding baka dok a rak in khamh cu. Cucu dakaw van kaltak vawlei a ratnak nunnak pek a ratnak cu si cu. Paruknak Kanaan ram ah kan philh hlah u ti kha Zuat nu ma han Pathian i philh hlah, an khamhtu i philh hlah. Na sualnak vialte an ṭawl piaktu hi philh hlah. Thisen a chuahnak philh hlah. Zeidah na philh la lo? Lawmhnak bia chimnak in. Pasarinak Satan aiawhtu. Satan aiawhtu ah, thangṭhattu ah, music tumtu ah, a rak kan kham, a rak kan chuah. Music team, thangṭhatnak team pawl, pumh hna tlai hlah u. Te kha pawl tete kha pariatnak Pathian dang biak lo dingah an chuah an kham hi Pathian dang bia ti lo dingah Egypt ram in a chuah hna Egypt ram kir ṭhan ti dingah a chuah hna lo a chuah cang hna sualnak chungah cu chim duhmi cu khamh na si hlan ah hrin ṭhan na si hlan na rak tonghmi kha Pathian dang biak pawl cu na rak zoh tawnmi kha zoh ti hlah na kalnak tawk kal ti hlah cu ruang cun dawh a rak in kham cu kan ziaza ṭhalo mertak dingah mithiang si dingah kha takhan kan rak tong tala te in ding ka ti kha cucaah khamh fian cu ol te kham kan fian hnu ah kan tuah dingmi cu mithar kan sinak hrin ṭhannak kan sinak khamh kan sinak mithar kan sinak kan thlarau thar hrin ṭhanmi te kha rawl ulpi ding thla campi ding Bible relpi ding hawikomhnak tuahpi ding ṭhut cawnpi kal cawnpi dir cawnpi a pum a ṭhan khawhnak a ṭhan khawhnak dingah rawl ṭha tein pe cu thlarau i rawl cu zei Pathian bia Takhan ka rak dihter lai kan donghnak ah thluachuahnak kan pe hna lai nan umnak cio ah Jesuh Khrih nih kan chiatakmi daihnak a thar in tlung ṭhan ko seh. Taksa dam lomin damnak hmu ṭhan u, thinlung dinzia thiam lomin dinzia thiamnak hmu ṭhan u. Nan pawcawm nan kawlhawlnak Pathian nih kan chiahpiak cang ciami kan serpiak cang mi a kawlhawl zia thiam i a hmuh zia tinco zia le a hman zia thiam mi pumpak innchungkhar miphun Khrihfabu si ko tiah Jesuh Khrih min thar thluachuahnak kan pek hna. Tuni khamhnak khong kan chim. Thinlung thar thlarau thar nei lomin hin nei ko. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Pathian a si ti a zum rih lomin hin rak zum ko. Zumh te kha si te. In the name of Jesus. Amen, amen, amen.